Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e klenge Promi-Quiz. Hei lénks hutt der déi 15 Froen an hei sinn déi 15 Äntwerten. Fro Nummer 31, Moien, wéi heeschs du? Dat ass dann hei den 52. Fro Nummer 32, Wéi al bass du? Ech hunn 29 Joer. Bon, elo huet en der zwar méi, he? Nummer 33, Wou wunns du? Ech wunnen zu Chicago. Nummer 34, Wat fir Sprooche schwätz du? Dat ass den 58. Ech schwätzen Englesch. Nummer 35, Wat fir eng Nationalitéit hues du? Dat ass den 49. Ech sinn Amerikaner. Nummer 36, Wéini bass du gebuer? Dat ass de 56. Ech sinn de 17. Februar 1963 gebuer. 37, Wéi vill Kanner hunn deng Elteren? Meng Elteren hu 5 Kanner. Nummer 38, Hues du laang oder kuerz Hoer? Dat ass de 50. Ech hunn eng Glatz. Nummer 39, Vu wou kommen deng Elteren? 53, Meng Eltere kommen aus Amerika. Nummer 40, Wat fir en Dag ass haut? Dat ass de 55. Haut ass Donneschden. 41, Fëmms du? Dat ass de 57. Jo, ech fëmmen heiansdo. 42, Hues du Kanner? Dat ass de 60. Ech hunn e puer Kanner. 43, Bass du räich? 59, Ech hunn 1,5 Milliarden Dollar. Wow! 44, Wat fir e Beruff hues du? 47, Ech spille Basketball. Ah, ganz gudde Choix. An 45, Merci fir d'Gespréich. An dat ass den 48. Gär geschitt. Äddi. Voilà, dir léif Leit dobausse, wësst der wien et ass? En amerikanesche Basketballspiller, deen 1,5 Milliarden Dollar huet. Jo, da weis ech iech den Numm. Also säin Numm ass, mäin Numm ass Michael Jordan, ouais, Superstar. An hei ass d'Foto. Sou mécht een dat. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.